Ada kakanak memaksa banar, ni kisah nyata, lawan umanya. Kakanakan ni memaksa banar lawan mamanya, "Ma, Ma, ulun kaluar jalan mana, Ma?" Ini kisah nyata. Ujar nang mama, "Ikam kada masuk umur lagi, Nak ai." Nang ngaran kakanakan tu nya mun kada tulus hanyar ampih. Hari-hari inya betakon. Pas tabarungan muyak dah nang mama nini. Pas sidin tabarungan badastar. Tabarungan badastar. Maka imbah di WC. Muyak nang mama, dimasukakan nang mama ka dalam dastar. "Nah, Nak ai, ikam kaluar jalan sini." Masuk dalam dastar. "Sudah, sudah, Ma, sudah, Ma, sudah, Ma," aja. Dikaluarakan nang uma dalam dastar, manangis manggaung. "Ai, kanapa?" jar nang uma. "Maka ikam handak tahu, Nak, kanapa jadi ikam manangis?" "Ulun ni, Ma ai, bukan manangis sadih, Ma ai," jar nang anak. "Napa?" jar nang uma. "Ulun ni manangis bahagia, Ma ai." "Kanapa?" "Untung jalan situ. Cakanya nang luang nang sabutingnya nang di bawah ngitu, Ma ai, jadi ngapa ulun?" Marilah kita melanjutkan mempelajari nama Allah dan mengenal nama Allah Subhanahu wa Ta'ala yang ke-11, ialah Al-Mutakabbir. Arti Al-Mutakabbir adalah yang melihat akan hinanya segala sesuatu selain Dia. Nah, jadi segala sesuatu selain daripada Allah tu pada hakikatnya hina. Kita di dalam awak ni penuh dengan kehinaan. Kenapa? Karena secara zahir awak kita itu beisian kuturan. Lah. Mulai di rambut ada nang ngarannya katumbi. Kalau bahasa urang kampung kayakih. Ya kah? Bakayakih ja kupala. Kalau damini, alhamdulillah, Allah julungi banyak minyak-minyak nang mahilangakan kayakih, sampu-sampu. Mun urang bahari bila bakayakih itu bujur-bujur bakikih. Di kupala urang bahari pakai pala minyak lamak bahari. Nah. Nah, di ujung rambut ada kayakih. Mbah tu pulangan ada ngarannya rastung. Ya kah? Nah, artinya belum masanya sudah behuban. Hanyar umur 15 behuban atas bawah. Kan rastung nitu. Imbah itu pulangan di kupala kita. Ni kupala haja, ada ngarannya urang bahari menyambat bakuringan. Ya kala? Bakuringan. Nah, ada jua nang di kupala nitu bulat kaya haraga duit nang nikel tu. Nah, kaya apa nitu maubatinya? Nah, mulai rastung tadi, kayakih tadi. Nah, guru ulun bahari malajari, jar sidin, anu, kastila tu ambil bijinya, jamur, mbah dijamur, karing lo, diulah, disanga nang kaya manyanga, anu, manyanga uyah paja kah? Uyah paja kah napa? Napa ngarannya? Manyanga jangan beminyak, napa ngarannya kita? Ha, ngapa? Ngapa? Tasarah sudah nah. Pokoknya disanga jangan beminyak. Salah ya kah? Apa kali nyambat ulun? Sudah pina hangit-hangit satangah. Masak toh, tutuk. Nah, buat ka minyak lamak atau minyak zaitun, ganaakan samamalaman, bila handak mamakai digulak. Nah, kasayakan ka rambut nang bakayakih, barastung, nang beluang, nang lungur, bin butak, kada kala. Nah, itu tu insya Allah tumbuhan rambut. Dasar banyak dah, alhamdulillah, nang membuktiakan itu, apalagi sambil basolawat. Nah, itu kehinaan buat kita. Mulai di kupala, Habis tu turun pulangan ka mata, ada ngarannya tahi mata. Ya kah? Saking ganalnya tahi mata, siang asa malam. Tatukup. Nah. Imbah itu pulang di hidung ada ngarannya, ngapa ngarannya? Pun maaf. Ngapa ngarannya? Nah, sambat ha pian. Ya kalo, saking karasnya kaya sahang. Kan? Nah, itu kan kehinaan jua. Ya kah? Di talinga pulangan, ngapa ngarannya? Hah? Nang kakanakan nang kaluar ngitu ngapa ngarannya? An sambat surangan. Mun nang tuha sawat baisian nang ngitu, talalu banar. Gara-gara bamandian bahari ja. Ya kah? Di mulut kita apa? Ha, pian hakunlah maminum liur basi? Ngarannya gin liur basi sudah. Nah, ini di kupala kita aja. Secara zahir kita punya kehinaan. Maka kita dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala baisian sifat sumbung, ujub, riya, sum'ah, dan lain-lain. Kanapa? Kada pantas. Jar orang tu kada sesuai, kada mamadai. Ah, linta tah, kada mamadai. Apa nang kita banggaakan, apa nang kita sumbungakan, maka kita ini hina zahiran wa batinan, zahir batin kita hina. Bahkan asal kejadian kita awwaluka nutfah, setitik air yang hina. Nah, air sperma nitu di mana kaluarnya, masuknya ka mana, imbah itu hamil, kaluarnya pulang jalan mana? Ada kakanak memaksa banar, ni kisah nyata lawan umanya. Kakanakan ni memaksa banar lawan mamanya, "Ma, Ma, ulun kaluar jalan mana, Ma?" Ini kisah nyata. Ujar nang mama, "Ikam kada masuk umur lagi, Nak ai." Nang ngaran kakanakan tu nya mun kada tulus hanyar ampih. Hari-hari inya betakon. Pas tabarungan muyak dah nang mama nene. Pas sidin tabarungan badastar. Tabarungan badastar. Maka imbah di WC. Muyak nang mama, dimasukakan nang mama ka dalam dastar. "Nah, Nak ai, ikam kaluar jalan sini." Masuk dalam dastar. "Sudah, sudah, Ma, sudah, Ma, sudah, Ma," aja. Dikaluarakan nang uma dalam dastar, manangis manggaung. "Ai, kanapa," jar nang uma, "maka ikam handak tahu, Nak, kanapa jadi ikam manangis?" "Ulun ni, Ma ai, bukan manangis sadih, Ma ai," jar nang anak. "Napa?" jar nang uma. "Ulun ni manangis bahagia, Ma ai." "Kanapa?" "Untung jalan situ. Cakanya nang luang nang sabutingnya nang di bawah ngitu, Ma ai, jadi ngapa ulun?" Cakanya nang sebelahnya nitu nah, nang di bawah nitu jadi ngapa ulun? Nang kuning. Kan? Nang kuning jadi ngitu nya. "Untung, Ma ai, ulun jalan situ kaluar, alhamdulillah," janya. Nya kakanak tuh memang kaya itu, maka kita jadi orang tuha itu harus siap-siap jawaban. Kita ini hina, kita ini rigat, zahiran wa batinan. Juga dulu di zaman dulu, ruwiya diceritakan ada seorang anak, ini lalakian lah, melihat nang abah, abahnya ini membaca Al-Quran. Baca Quran hari-hari. Bingung nang anak nih, nya sifat kakanakan tuh handak tahu. Lalu ujar nang anak lawan abah, "Bah, Bah, napa pian baca Quran ni? Mangartilah pian apa artinya, apa maksudnya, apa tujuan dari nang pian baca dari Al-Quran ini?" Nang abah tabarungan, ampun maaf, sidin bisa membaca haja. Kada tahu artinya. Bahari kan kadada Quran terjemah. Kada tahu tujuan Al-Quran, tafsirnya, asbabun nuzulnya, kada tahu abahnya neh. Tapi nang ngaran abahnya ini baisian guru. Karena Al-Quran itu hudal lil alamin, petunjuk bagi sekalian alam. Quran tu bukan hudal linnas haja, tapi lil alamin, bagi sekalian alam. Nang abah ni maambil wadah nang kaya wadah sampah nang beluang-luang nah kalo. Nang beluang-luang nah. Wadah sampah tu beluang-luang. Ujar nang abah, "Nak, amun ikam handak tahu jawaban kanapa aku membaca Al-Quran," nang jar anak tadi, "apa gunanya, Bah, pian membaca Quran ni? Artinya kada tahu, tujuannya kada tahu, maksudnya kada tahu. Napa manfaat pian baca Quran ni?" jar nang anak. Lalu jar nang abah, nah ini, maambil nang abah wadah sampah nang beluang-luang. Nah, nak. Bawa ini ka sungai, ambil banyu pakai wadah ini. Ujar nang anak, "Mbah, amun ulun mambawa banyu pakai wadah nang beluang-luang ni kada harapan baisi. Sia-sia," jar nang anak. Ayuha, nak ai, bawa ha. Turun ka sungai mancibuk nang anak, set, bawa, tak, kada sampai nu abah habis banyunya. Nah, bah, kadada kulu isinya, bah ai. Lagi jar nang abah. Turun pulang ka sungai, cibuk pulang, angkat pulang, sampai nang abah, nah, bah, kadada kulu banyunya. Lagi, nak ai. Beberapa kali nang anak ni mancibuk banyu pakai nang wadah nang beluang-luang tadi. Akhirnya nang anak kalapahan, "Bah, sudah, bah ai. Uyuh ulun, bah ai, nah." Manyarah nang anak. Lalu ujar nang abah, "Nak, walaupun ikam tadi bulang balik maambil banyu kadada dapat banyunya, habis di tangah jalan, adakah sesuatu nang ikam dapatkan dari apa nang kusuruh tadi?" Bingung nang anak ni. Nang dicibuk banyu, tapi banyunya kadada. Kan habis buntus teh, beluang. Kadada, bah ai, banyunya. Cuba jar nang abah, "Nak, ikam perhatiakan. Ikam itihilah, ketika aku maambil wadah sampah nang baluang tadi, pada saat aku manjulung lawan ikam, wadah sampah tu rigat apa kada?" Rigat, bah ai. Ngarannya gin wadah sampah. Kotor, bah ai. Baik, jar nang abah. Damini pang itihi wadah sampah nang ikam bawa itu, masih rigatkah apa barasih? Barakat dicibuk, dibuati banyu, dicibuk, diangkat, maka wadah sampah tadi jadi barasih. Barasih kalo? Karena banyu. Nah, ujar nang abah, kaya inilah di antara hikmahnya, nak. Aku membaca Al-Quranul Karim, walaupun aku kada tahu arti Al-Quran ni, kada tahu tafsirnya, tapi itu akan membersihkan hati, jiwa, dan ragaku, wahai anakku. Sebagaimana engkau maambil banyu, banyunya kada engkau dapatkan, tapi dengan barakat manculup ka banyu tadi, sesuatu yang lain yang engkau dapatkan, wadah sampah tadi barasih. Kaya itu jua nang kita sudah tahu diri kita ini hina, dengan kita mengenal Allah, mengimani nama-nama Allah, beriman kepada Allah, hadir di majlis taklim, membaca zikir, membaca salawat, membaca tasbih, berkumpul dengan orang-orang soleh, beriktikaf di masjid, menuntut ilmu agama. Walaupun kita duduk tu kada paham, atau baya datang duduk, "Ya Rabbi salli ala Muhammad," guringnya. Urang bulikannya tatinggal surangan. Tetap guring. Akan ada sesuatu nur cahaya, manfaat, berkah yang bakal kita dapatkan. Apalagi nang dibahas tu fak-fak ilmu-ilmu nang wajib. Nah, jadi kadada nang sia-sianya. Walaupun kita memang secara hakikatnya hina, tapi kalau kita bersama dengan Allah, Allah muliakan kita. Walaqad karramna bani Adam. Manusia itu dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh Allah telah menjadikan kita pada sebaik-baik bentuk. Seindah-indah ciptaannya Allah Subhanahu wa taala. Tetapi kita jangan lupa, Hanya Allah yang berhak mempunyai kemuliaan secara hakiki dan mutlak. Kita hina. Maka jangan mahinaakan orang. Bahkan dengan orang kafir pun, kita melihat orang nang kada beiman lawan Allah, kada boleh kita merasa lebih mulia dari inya, karena siapa tahu inya di akhir hayat beiman, kita di akhir hayat kada beiman. Na'udzubillahi tsumma na'udzubillah. Nah. Lalu Allah yang Maha Al-Mutakabbir juga melihat akan kecilnya sesuatu selain daripada Allah Ta'ala. Kita ini halus, alam semesta halus, ma siwallah saghir, sesuatu yang selain daripada Allah Ta'ala itu pada hakikatnya kecil. Arti kecil tu kada kawa mangapa-ngapa. Termasuk tu maksud kecil tu. Kada kawa baungap jar urang bahari. Nah. Dan Allah melihat sesuatu selain daripadanya kecil dan hina. Allah hanya melihat keagungan dan kebesaran itu hanya pada dirinya, tidak pada selain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan wajar, Allah itu Al-Mutakabbir. Kita kadangkala dibisiki ulih syaitan. Nang syaitan ini kadangkala maulah hati kita rusak. Ampun maaf, ampun maaf, kita ni maingat-ingat aja. Kena laki bagawi, ya kalo. Kemudian banyak bulihi duit, lalu baucap lawan nang bini, "Ikam cakanya kada tapalaki lawan diaku," jar nang laki. "Ikam kada nyaman kaya ini am. Oh, ini gara-gara aku cangkal bacari, tahukah? Oh, aku bos. Nah, ikam ni, hah, untung bisian laki nang kaya aku." Ujar. Di situ hati-hati, syaitan nyaman masuk tu. Ujar setan, "Ya, ya, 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 ya." Ujar iblis, "Bagus, bagus, bagus, bagus." Nah. To, kena pulangan bebinian, inya merasa nang becari jua. Han, jar nang bini, "Ikam, ini di rumah tangga dulu dihantupnya nih, to. Ikam abahnya ai, cakanya kada bebini nang kaya aku nang bisa becari siang malam nih, kada kaya ini pang ikam nyaman. Hah, ikam sumalam kawin lawan aku membawa nang itu banar asa parundutan." Ai, ulun mendangar bebinian nang baucap nang kaya itu, mendangar. Ada urangnya. Sawang tu bahari manjujur aku murah. Saapang ada. Saibar bemudal nang batiga beranak ni to. Hah? Kasihan nang laki. Aku am nang mangumpulakan duit ngini nah. Jadi kita kawa nyaman nang kini gara-gara aku am. Nah. Taungut nang laki pulangan. Sama anak jua. Anak ni beduit sehingga maungkusi kawitan. Oh, bahaya nih to. Bahaya. Maka itu kita tutup. Jangan sampai terjadi di dalam hati kita. Intinya, jar guru bahari, bila terlintas di dalam hati merasa tabaik, tabagus, tasugih, tabungas, pokoknya talabih pada orang, nang di situ ada menghinakan orang lain, itu bahaya. Kalau memang kenyataan kada apa-apa, misal nang seikung ni putih, nang seikung ni habuk. Ujar nang putih, "Awakku putih pada ikam." Memang kenyataan. Memang kenyataan nang kaya itu. Tapi inya mamadah aja, "Awakku putih pada ikam." Ini kada sombong nih. Tapi bila inya mahina, "Beuh, putih aku pada ikam. Ikam tu mirip kaya hadangan." Mantang-mantang urang habuk. Sambati kaya hadangan. Nah, ini mahina nih, nih. Masuk tu sumbung tu. Ini bila sumbung tu ada musuhnya. Bila ujub tuh surangan. Bila ujub tuh surangan. Contoh, bacaramin. Bacaramin. Malihat muha sorang, ih, bungas aku nih lah. Bungas aku nih. Hah, larang aku nih jujuran. Nah, itu ujub nih tak. Surangan aja nya. Tapi bila ada musuhnya, bandingannya, bungas aku pada Pangulu Ipin. Aku awak tinggi, Pangulu Ipin randah. Iya kan, misalnya tah, mahapak tuh ditambahi mahapak tuh. Tuh, minta maaf Pangulu Ipin lah. Tinggiku jua pada ikam Pangulu Ipin ah. Hah? Nang di bawah aja ganal kok. Betes. Begaya lah. Nah, ini tetap, jadi bila ada sistemnya, ada hapakan itu sumbung. Bila surangan aja ujub. Di masigit duduk surangan malihat cilingan, pak, membuat 50.000. Wah, hibat kula aku aja, 50.000 aku menyumbang. Urang kadada. Ujub nih tak. Ujub nih tak. Bila tasambat, Haikal di hadapan 50.000 nih menyumbang di hadapan ya. Nah, sumbung tuh membanding lawan orang lain. Nah, tuh di antara salah satu perbedaan antara ujub lawan sumbung tuh. Allah Akbar. Makanya orang nang diberi kelebihan itu terlebih berat menjaga hati ketimbang orang nang kadada baisian kelebihan. Tetapi setiap likulli syai'in maziyah, tiap-tiap sesuatu tuh ada lebihnya. Ada nilai istimewanya. Kanapa kadangkala orang nang tasakit tuh awaknya lebih kuat daripada orang nang tasugih? Tuh banyak tuh. Nang sugih, nang pejabat, kadar gula tinggi, kolesterol, asam urat. Nang bagian pahuma, beuh. Malihat kambing, kambingnya nang bukah. Kambingnya nang bukah. Urang sugih tadi handak ai malihat kambing, manjilat. Handak mamakan kada wani. Urang pahuma pian. Ya Allah. Makan lima kali saharinya. Nasi sajubung-sajubung. Nya bahuma. Urang sugih tadi umur sama padahal pejabat tadi malihat nasi begidik. Manis kancing. Nya ada kelebihan masing-masing, ada kelebihan masing-masing. Jadi kada usah sakit hati, nang kada bungas kada usah sakit hati. Nang bungas jangan sumbung. Kenapa orang bungas tuh perawatannya lebih mahal daripada nang kada bungas? Bebinian nang kapahumaan itu nya kada perlu nukar skincare, cukup pupur Bangkal aja. Tulaknya ke pahumaan, pupur Bangkal tuh murah, 1.000, 2.000 sebungkus, ya kah? Han. Makanya bila handak apik duit, cari bini bagian pahuma. Murah pupurnya, pupur Bangkal. Coba bebini artis. Hah? Sakali bleaching aja ke salon, bleaching, tahu bleaching lah? Hah, tahukah acil bleaching? Supir lu menyebut belansing. Bleaching itu ngapa yuk? Pokoknya salon kecantikan. Sekali ke salon tuh bayarnya 2.500.000. Wah, sekali ke salon berapa pikul haruan tuh mencariakan laki. Hah? Artinya ada kekurangan, ada kelebihan. Bubuhan artis nang bungas-bungas tuh suruh ka pahumaan, insya Allah sebulan behirang. Nah, bujur kah? Bujur kah? Nah, artinya tapi sehat. Ulun ada betamuan mendangar kisah bebinian tuh hidung mancung, awak putih, di hidungnya minyak kayu putih aja. Kenapa? Barakat aja. Bakas hidungnya mitak, disuntik silikon, sekira mancung, nah, mancung hidungnya. Gara-gara nitu kada kawa pisah lawan minyak kayu putih. Lapah bahinak ja bila kada mencium minyak kayu putih. Jadi jar ulun, kanapa jadi ikam hakun nyuntik hidung tu sekira mancung? Sekira dilihat laki bungas. Sekira ulun jangan kalah, sekira laki jangan malirik lawan nang lain. Uma. Hen, kasihan biniannya. Padahal bebinian tu kada usah bungas, tapi putih. Kada lah. Bininya nih, ini bisa menyenangkan hati lakinya, insya Allah bagus aja. Lakinya pulang bisa menyenangkan hati bininya, insya Allah bagus aja. Kenapa? Karena di antara jalurnya syaitan maulah kita kada rida lawan Allah tu liwat pasangan, liwat jalur rumah tangga dulu. Binapa nah? Contohnya syaitan tu mahancurakan kita. Pertama, abah mamanya dulu kada romantis, behual, bakalahi. Gara-gara bakalahi, nang laki maraju, nang bini maraju. Nang laki kada hakun begawi, nang bini kada hakun bemasak. Siapa kurbannya? Anak. Anak ni padahal pintar, mun pacangan menuntut ilmunya alim, lalu setan manang, akhirnya abah mamanya kelahi, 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 siang malam betianan. Inya kelahi siang malam kan betianan nih, tambah pulang anak. Imbah itu kada tagaduh lagi anak nang sikung nih. Akhirnya inya kada tasakulah lagi. Akhirnya anak nih begawi lalu buta agama. Nah, nang laki ini, nang bini ini kelahi becakut, kelahi becakut, kadada syukurnya lawan Allah Ta'ala. Manang tu syaitan. Anaknya jadi korban, orang tuanya kada paham. Ini tah. Itu salah satu. Akhirnya gara-gara bakalahi itu sembahyang gin kada khusyuk. Kada khusyuk sembahyang. Gara-gara bakalahi tadi handak turun ke pengajian malam Kamis, dah jadi. Dah jadi. Nang laki sudah bepuntal nah, betapih nah. Gara-gara behual, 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 bepuntal-puntal tapih tu. Kada kaingatan marasuk salawar. Nah, puntal, puntal, puntal. Nampak latu-latu. Betambah sangit nang bini, dasar kurang ajar ikam ngene dah. Pina malanji handak turun malam Kamis kada besalawar. Ujar nang laki, ikam jua ai bemamai. Tahu ai kena kalau pina ada nang mamalar. Pulangan. Tapi kadada pang nang kaya ngitu, kadada di sini. Ya kalo. Kenapa jadi ulun manguya nang kaya itu? Karena bahari ulun banyak melihat kakanakan hanya belajar betapih tatilanjang. Lumbusnya kada bisa memuntal. Muntal tapih. Allah, Allah, Allah. Nah, jadi kita tutup itu celah daripada syaitan nang maulah kita kada bersyukur lawan Allah. Ayuha, kaya apakah kita sakitnya? Kaya apakah kita musibahnya? Kaya apakah kita baisian penyakit? Mun ada ilmunya, paham dengan kehendak Allah, mengerti dengan tujuan Allah, insya Allah bahagia. Ujar urang bahari, terakhir kata-kata urang bahari tu manuduhi urang nang dapat musibah, ayuha sabar ikam, jar sidin. Kada lawas jua ha kita hidup di dunia. Tu kata-kata urang bahari tu sudah paampihan batuduhan urang bahari, ayuha sabar haja ikam, kada lawas jua ha kita hidup di dunia. Bujur nih ta. Bujur kalo. Sakit kupala damini itu kada sebanding dengan sakit kupala kena di akhirat. Sakit parut damini itu jauh kena lebih sakit, sakit parut di akhirat kena. Sakit parut diazab oleh Allah Ta'ala. Karena di padang mahsyar tu kan ada nang parutnya buris, ada nang kupalanya ganal, ada nang awaknya anjing, kupalanya manusia, awaknya manusia, kupalanya anjing. Maka urianan batilanjang barataan. Ada yang berenang dalam keringatnya. Ada yang diberikan Allah Ta'ala azab, kepanasan, kehausan, kelaparan, yang itu sangat, sangat menyedihkan. Kita sakit kupala damini masih kawa curhat baaduh lawan kula keluarga. Tapi ketika kita sakit kepala di padang mahsyar, ketika kita diazab di dalam kubur, baitul wahdah, rumah terasing sendirian kita disiksa oleh Allah. Maka jar urang bahari, kada lawas jua kita hidup. Ini nang maulah orang-orang bahari kawa kuat. Allahu Akbar. Maka ketika kita tahu Allah Al-Mutakabbir, bagaimana nanti ketika kita bertemu dengan Allah? Ketika waktu di dunia kita berani menentang perintah Allah, ketika kita di dunia kita tidak ridha dengan sesuatu takdir yang Allah Ta'ala takdirkan, Ketika mulut terucap tanpa sengaja menghina Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketika mulut terucap tanpa terduga menghina makhluknya Allah, yang itu secara pada hakikatnya, secara hakikatnya kita menghina Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menciptakannya. Ketika hati ini lupa dengan Allah, ketika Allah memanggil Allahu Akbar, Allahu Akbar, dalam undangan salat lima waktu kita abaikan salat. Ketika kita asyik tertawa bahagia dalam kemaksiatan, ketika kita berjalan di muka bumi, kita lupa dengan kematian, kita lupa dengan Allah yang berikan nikmat yang sangat-sangat banyak kepada kita. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ketika kita menggunakan nikmat-nikmat Allah, titipan-titipan Allah, ketika kita memakai sesuatu yang Allah berikan kepada kita, yang Allah amanahkan kepada kita, kita lupa kita bakal mempertanggungjawabkan apa yang telah kita gunakan. Ini yang harus kita renungkan. Hasibu anfusakum qabla an tuhasab. Hitung, koreksi diri kita sebelum nanti kita dihisab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan kita mati baiman, husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab, kabul segala hajah, mati beriman, berkumpul bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudahan di tahun yang akan datang kita bakal menghadapi tahun baru Islam. Ulun undang pian malam isuk kita sembahyang hajat di Masjid Habib Ibrahim, kemudian kita baca salawat, imbah isya ceramah satumat 20 manit atau setengah jaman, setengah jaman lah. Setengah jaman itu sampai kelawasan ya kan. Nah, mudahan dengan berkah malam Jumat, berkah hidup tahun, awal tahun. Nah, Allah berikan di tahun yang akan datang kebahagiaan buat kita barataan. Amin ya rabbal alamin. Tahalal ridha wa rilaan zahir batin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah.